C'est un honneur pour moi de vous présenter mon deuxième chef-d'œuvre qui a été écrit en collaboration avec Vertulie Vincent. C'est une pièce de théâtre en 3 actes, trépidante d'action, de romance, de musique et de poésie. Le mysticisme de la culture haïtienne et la beauté des belles plages sont célébrés dans cette fresque d'amour fictif. La déesse Simbi est célébrée par les acteurs dans cette pièce. Ils chantent Simbi pendant toute leur vie et ils meurent dans les bras de Simbi. Simbi, oh, Simbi, ou vini joindre moi dans l'eau. C'est où qu'on est misère moi, c'est où qu'on est malheur moi, c'est où pour protéger moi, ou vini joindre moi dans l'eau. La relation du couple a bien sûr des bas et des hauts. Je vais vous lire un passage des 2 jeunes avant le mariage. C'est une des stratégies les plus savantes des hommes. Utiliser nos mamans pour nous enchaîner et nous contrôler. Ils évertuent à gagner les cœurs de nos parents et se font traiter de saints. Alors, c'en est fini pour nous les femmes. Nous ne pouvons plus jamais les quitter. Plus question de séparation ou de divorce. Nos familles nous rendent toutes coupables de tous les maux. Les hommes sont toujours parfaits. Un homme qui nous demande en mariage est accueilli en sauveur quand il n'en voit aucun rôder autour de nous. Cette question nous revient sans cesse, nous assommer comme une odieuse calamité. Quand un preneur va-t-il venir te ramasser? Ces hommes alors en profitent pour nous maintenir en captivité, en esclavage. À la veille de le mariage, la mère d'Eddie et le grand-père de Tully, ils sont en train de discuter de la préparation des cérémonies. Vous savez, Monsieur Girard, depuis ma première rencontre avec Tully, j'ai compilé des idées et j'ai concocté une célébration de mariage des plus prestigieuses et des plus spectaculaires. Je vais offrir à la capitale des moments de gloire. Votre enthousiasme me ravit. Votre empressement me surprend, madame. Vous le savez bien que l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. C'est donc à nous qu'il revient la tâche de l'organisation de la célébration du mariage de notre fille Tully. Je vous le demande respectueusement, chère madame. Ah non, soyons sérieux, monsieur Girard. Il n'en est pas du tout question que mon fils exceptionnel se marie dans un village. Je ne conçois même pas que les noces se chantent au Cap Haïtien, ma ville natale voire au Gonaïve. Madame, vous semblez malheureusement partager les mépris que les habitants de la République de Port-au-Prince fomentent pour le reste du pays. Les conflits historiques
de moun la ville contre moun en dehors. Vous n'êtes pas sans savoir que le privilège des préparatifs et cérémonies et réjouissances nuptiales n'écope qu'à la famille de la mariée. De tiens, je vous à le rappeler, chère madame, que l'acte de notre indépendance fut proclamé sur la place d'armes des Gonaïves. Nos pères fondateurs en ont fait le berceau de notre indépendance. Et vous devriez exhiber plus de respect envers notre cité. N'est-elle pas la cité de l'indépendance? Quelques années plus tard, disons une trentaine d'années plus tard, le couple parle de leur vie, de leur amour. Ils sont en train de célébrer plus de 30 années de vie ensemble. Mon château, tu en as fait un havre de paix et d'amour. Je me réveille tous les jours, regardé en retrouvant mon soleil dans tes yeux si beaux. Ton regard si doux me transporte toutes les nuits dans la féerie de mes rêves fantastiques. Tu demeures ma reine adorée, m'as-tu dit? Toute ma vie, je me sens prise à tes côtés dans un tourbillon, une tornade puissante d'émotions et d'amour qui me font monter aux yeux des larmes de joie que je ne puis contenir. Les heures, les journées, les années s'envolent, laissant leur manque sans que je m'en aperçoive. Ainsi je vis mon euphorie. Chante, danse, pleure, exalte, crie, magnifie, quand quelqu'un t'aime et te le dit sans camouflage et sans détour, avec des gestes de tous les jours. La sirène, la baleine, chapeau me tombé dans la mer. La sirène, ma princesse, quoi ramasser les pour moi. La sirène, la baleine, qu'elle moi tombé dans la mer. Tu lis ma princesse, Wakembeli pour